Kaibrwi channel ni mungwi hasing tisanairokni yago rang naharwi manjakha kainwi Kokborok channel ni Takarjala amchaini reporter Nitya Debbarma. Kainwi channel ni bwkhaktwi Takarjala thanao FIR khlaijakmani yagulo channel ni mungwi rang naharkha hwnwi gosimani logi logi kubun channel rokni thani nakar sanmani bai khairokmani bisingtwi paithago tisawi naharjakha kainwi channel ni bwkhaktwi khlaijakmani FIR. Kaibrwi channel ni mung naharwi Takarjala thanani kurung kurung amchaini sak sakni jaga thaini haching tisanairokni yago kainwi Kokborok channel o samung khlainai khoroksa koktwma thumnai kaisa haching rukhungo 4000 khe rang naharmani patimungno kitingwi belai khadulaijak Takarjala, Gabordi, Jompuijola tei Gulagati amchaini tong kosong lukurok. Paithago amchaini lukurok koktwma thumnai Nitya Debbarmani tomung sitrano chajakya wngwi kubun channel rokni mungwi rang naharwi amchaini samung khlaiwi chanai tong kosong lukurokno thokaiwi tongmani patimungno sanani bagwi mung khokjaknai kaibrwi channel no karwi kubun channel ni koktwma thumnairokno ringhorkha amchaini lukurok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha kubui patimungni kothoma. Abo hwnkha hwnkhe puila hwnkhe to ang to saimanya. Hwnkhe bono buini yang twi sao rano ta. Hwnkhe kok saka phone bai. Hwnkhe aphuru khe sao bo DM song bai meeting khaijagwi. Mane bo jaga hasing, bo jaga jaga hasing kha tong, abono footage rohor di hinwi sao bo. Abai sao ta hwnkhe ani mono rohorya khainani bagwi bo ang bai malai di hinwi sao bo. Erpore khe ulo khe taini hwnkhe phone khaio kha. Borok mane ayang twi sokpai hai ta district level twi. Abo hai hinwi sao ta, hwnkhe rang chwng nongni no footage rohorya, chwng oro chaita, chai jona tong borok, chwngno bo chongwi rwjak, bono hajar hajar, hajar kaisa, hajar kaisa khe rang rwdi hinwi sao, 4000 rang rwdi hinwi sao. Bo district. Bo channel ni mung. Abo sao, Swrang Chati sao, Dongor sao, Khumpui sao, tei kaisa Chini Khorang. Chaita, chaita channel ta, hwnkhe hajar kaisa khe 4000 wngnai. Hwnkhe o jaga chini bade ang to rohorya kho puila, buini yang naharbai se ang rwi rohoro. Obo hai ta. Hwnkhe tini hwnkhe bo miya na rang nana tongmani 11ta somoio. Ang 11ta somoi phaidi mani bo ano phone khailiya. Hwnkhe ang bo rohorliya. Hwnkhe tini aisiri siri phone khaikha. Phone khaimani pore ang bono saka, rang na phaidi, Gulagati phai na phaidi hinwi samani, Gulagati thaya hinwi sao. Thaya hwnkhe ang to busy wngwi tongo, nwng phano thangwi naidi Gulagati thaya hinwi sao. Hwnkhe ang phaidi hinwi saka 11ta somoi phaikhe no bo oro phai na phaikha. Hwnkhe bo sao, o jaga ayang Gulagati rok bwkha rogo bo bondo rok khai rwbaikha rok hinwi sao ta, twi rok hinwi sao ta. Swrang Chatini ta je sanai na phainai hwnkhe to Swrang Chatini. Mung khe tamo? Nitto, emne khe Nitto hwnwi bini yango. Bini para khe boro bini? Doiram para. Biyang side abo? Doiram para obo bongmo tam para khobjak khango. Doiram para phano bongmo, Gulagati. Gulagati ta, 17 Gulagati Doiram para ta. Gaoso Doiram para ni ta. Doiram para ni khe sino bono jotono. Bo khe rang saichung da na phai? Saichung na phai phuru khe saichung no na phaio. Kebo kwrwi logi o. Bongni meeting tong hwnwi thang paikha ta, bongni program tong hwnwi thang paikha rang talangwi. O, kaisa hasing ghat o, proti hasing ghat ghat je area o tongmani, aro na nai tong ta bo. Koita hasing ghat khana? Yang pura Gulagati tirong phang kha yang bujora pura 15-20 ta erokom ta mano. Jompui jora. Jompui jora ya, Jompui thana se nangya, ua jora hwnkhe no kau. Mane charta, Goinamara jora, Goinamara. Charta house ni, Kosompara obdi hole. Charta house ni mungwi na nao ta bo. Chaita house nao ta, chaita media ni mungtwi nao ta. Abo sab sab borok bo nai tongkha, abo saimanya hwnkhe yang, o yang samnogo ni hwnkhe bo ayang bo saichung cover khai sao. Channel to ano to o channel, o channel to saya, tamo chwng dol omono kuini pairi rwnai hwnwi no borok to phaina phai bo saichung no. Bo to bagwi nanai hwnwi. Bagwi nanai hwnwi no. Abo to bo ano aswk channel hwnwi to salangya. Khe nwng omo khlai manglak, hai glak, hai hwnwi sao. Khlai maya se hwnkhe bo tangwi rang khe twlang ba. Hwnkhe salai pairi no chwng omo hai ta borok kha ba, o kha ba no hai hwnwi sapai tai. Khlai di mane hasing no tisa tisa di hwnda sa na kli. Hasing tisa di ago de bo to kusu saya. Tang khe chwng omo bejal pairi no omo hai ta. Bo rang nawi aboni kunu bejal phaiya jat khlai rwnai hai ta. Omo hai ta. Hai hwnwi sawi. Bo ki phaida na phaina nogo phone khai horo? Mane aboni bagwi hai rang hodi hinwi. Phone khlai hogo hwnkhe ba phainai ko hasing ghat no, o nok bwswng hasing ghat tong khe ba orong phai rw hoka. Bo dino rang na phai? Omo wngkha miya salsa kebeng kha, miya salsa kebeng kha ba tini to Budbar. Budbar hwnkhe bo sombar dino. Na phaimani. Na phaimani. Bo channel ni na phai ni sabo. Bo tano channel to hwnwi saya ang, o channel, o channel hinwi saya, tangkhe chwng media hinwi sao, omo hai hinwi sao ano. No khe media hinwi sama bai no kirjagwi mar hoka ta. Emne khwnai bo tongo, bo media o tongo hwnwi nai agi bo khwnai tongo hwnkhe ba biya sa abo hoka ta. Bwswk balo khana je bo je media hamani. Abo to ang aswk sachugwi maya, ang bo aswk ugwi siya ba. Bo khe ki uram uram do ma khe na phai na, tab do puila first ni na rom hai khe na phai gra. Tabuk no first puila bo to uram uram bo phaiya. Tabuk no puila na phai. Bumung khe tamo bini? Nito. Paithago o koktwma kisa suk channel o awaimung wngmani yagulo chini khorangni ojamarokni mokolo kwlaikha. Kaibrwi channel ni mungwi haching tisawi samung khlaiwi chanai lukurokni yago nahar naharwi tongmani patimungni koktwma. Aboni yagulo haching tisawi samung khlaiwi chanai amchaini lukurokni yago rang naharmani patimungo kurungjak kwrwi hwnwi samani logi logi channel rokni mung naharwi rang naharmani patimungo kurungjak. Borokno kerongni lama twi saktharmung naharjaknani bagwi Takarjala thanao sangrong sal sairigo koksil samung yapharkha chini khorang tei Khumpui TV channel. Phiyaba Takarjala thanao koksil samung khlaijakmani yagulo rang naharnai reporter ni mungwi koktwma thumnairokno sanai amchaini lukurokno sikri sokro khlainani chengkha patimungo kurungjak borok. Aboni yagulo Takarjala, Gabordi, Jompuijola tei Gulagati amchaini haching tisamani mwthagwi rwnai hwnwi sikri sokro khlaiwi borokni statement change khlaiwi nahardi hwnwi haching tisanai tong kosong Tiprasarokno damrong rwnani chengkha patimungo kurungjak kisasuk borokrok. Aboni yagulo borokni damrokmao kirima chajagwi chwngno kebo rang sanya hwnwi bo camera bwskango statement rwrwkha borok. Phiyaba paithago amchaini lukurokni chubachu bai pha sal sanja jorao koktwma thumnairokno rang rwnai amchaini lukurok borokni sikrimao tongya hwnwi Takarjala thanao phaiwi Khumulwng Press Club ni jotto ojama, Takarjala thanani police tei hasteni jotto koktwma thumnairokni bwskango soi kubui patimung tamo, sabo borokno sikri sokro khlaiwi borokni statement change khlai rwkha, abono sawi khwna rikha amchaini lukurok. Puilani simi tamo wngkha, bahai khe rang sanjak, bahai khe ma rwkha, buphuru ma rwkha, sabono ma rwkha, please. Acha. Puila hwnkhe omo hai wngkha dara, ani phone number to bini phone number ano kwrwi. Bini ba ani phone change agi to tongo, tabuk kwrwi ta. Hwnkhe buini yang tei sahorkha, ang bai malaina phaidi sa. Tamoni bepar tei, o haching gani bepar tei. Thik ase, to malaina khe malai ano, phone number rwdi hinwi sanmaya kha ta ang bini yago, bini yak twi kha. Nalaikha hwnkhe no ang bono call khaikha. Call khaikhe no ang bo sakha bajan. Tabuk to naidi, yang to chwng samung khai tongma ba. Chwng samung khai tongma ba, chwngno yang naikolna rwjak. Naikolna rwjak hwnkhe nwng mo to footage, chwng to footage ma rohornai, o kok sabo ta. Footage ma rohornai tongmani ani haching gad no phutubui click khai rohornai ta, oro haching gad khai tongo, obo hai ta. Hwnkhe puila khe bo asao ni jaga kagoj rok tongo, license tongo khe ang kwrwi hinwi sakha. Jaga khe niji jaga no khaio, kagoj potro tongo, tabuk license gari bai hinwi sakha ta. O, hinwi sakha ta bo. Thik ase, hwnkhe ang to joto jaga no nakha, nini no simi, mane, nini no najaya kho bai ta sabo ta. Thik ase, bui joto no bai khe ang rwnai, buchikha ta. Hwnkhe pore khe taini no kheno phone khaikha hwnkhe no bono ang sakha, nwng oroya Gulagati na phaidi hinwi sakha, bono phai. Ang to buini se hwnkhe ba, buini ro nai rwna nangan le, ani nijini hwnkhe ba. Thik ase, nwng na phaidi hwnkhe, ayang ya, nwng yang phaiya hwnkhe ang bono ang Gulagati rang nai, bono phone khaikha, nwng na phaidi hinwi sakha hwnkhe, bono aboni pore kheno bono rang ri rohorkha. 4000 rang ri rohorkha bono. 4000 samni samni rang. Samni sam bo sao ta, ko chai jona tongo hinwi sao ta o jaga tackle khainai yang ko, under o ta chini Gulagati under o. Bo masa Sumrota masa, tei masa da Osuk. Da Osuk tongphano bini khe bo khe ayang naikolo hinwi sao bo yang khobjaya phano mano hinwi sao. Abo hai ta. Char jona ni mungwi joto 1000. Tai khe to bung maya. Tarpore tini tamo wngkha? Tini wngmani hwnkhe de, tini hwnkhe miya thalaikha, abo aphuru pore kheno tini phailaikha. Ang bini jora twi tubuya khe chwrai gwnang ba, chwrai delivery norok ba, chwrai tangwi tongmani phailaikhe nukha hwnkhe tei kanwi phat phat thangkha tamo bahai. Sab sab thang. Sab sab thang, swrang chati ni phai thangkha, tongkha thangkha. Haino wngla baga. Swrang chati ni tei kwrwina. Thangkha hwnkhe nong moto naidi, case onek kotor mangwi thangkha hinwi sao. Ang to case o thangya aphuru sajak. Ang abai kunu wngya, kebo nung kure je talang man talang thwng. Aphuru bo conference kok saiphuru ba kok saka, je talang man talang thwng, mankha bo talang kha bo chatha bo chatha thwng bo. Tobo obo rokno tamo video ta phunukdi hinwi saka ta. Borok thangsi nang tamo sa? Tini thangmani pore da, tini thangmani pore khe borok sao, nwng borok samani mo, borok kok samani mo, nwng aphuru samani mo, abo tai kisa mane juda khe sadi hinwi sao ta. Sir ni bo bwswk kok saka, bo bai kok sadi kha sir bai. Phone bai ta. Nwng aro mane kubui da kha, ang aphuru sadi kha. Mane no tatal sadi hinwi sa. Kisa mane sabo, sabo. Sabo sa. Sama to borok no phunukgo. Borok hwnkhe khoroktham to ek logi kok sai sabo sa. O bagan ni don sao, nini statement kisa ulta khe ri sidi. Hwnkhe borok baisongma 4:30 ni wngkha bo sao, nini statement no mane ulta khai ri sidi hai ta. Ya bai hinwi sao ta. Hwnkhe ang bo statement ri rwkha, borok bo hai sao hwnkhe nwng o jaga nwng se thwiya nwng a kuwa nwng khe ba kirima bai. Bai khe thwinai, bai khe thwinai. Mane oro jaga nai ni, thuku nai ni, kunu phano license taisens kwrwi, nwng khoroksa romwi oro line je jai tongmani bai nini jati bohok tangsajak bai hinwi sakha o. Hwnkhe ba ang bo abai khe sakha nwng mane kunu glak abo hai sao ta. Hwnkhe ba ang bo abai hinwi sakhi jak. Borok ki prosason, SDM, DM da, MLA da? Mane borok ni order bai hasinga obo nwng bahai wansuk. Sabo. Nwng sanai rok hasinga bondo khe bai dai. Borok sabo bondo khai mano. Borok mane borok tamni sai sai sa abo ang sai mansuk ya khe ba. Borok ni kok bai ang bo kha bono rang rok phano nango ang tong khai rang rok hai wng. Asa sai maya ta ang bo ang tiro. Bo bai kisa ang bo bai sai rwjak. Nono ba nwng bai kok saphuru nono bo sakha ang. Nwng ano saphuru. Nono saya rwjak, nono saya rwjak. Sigri sigro khayo hinwi sao. Bihik bwsa. Ang sigri sao. Nwng abo hai sakha, nwng abo hai khe mas khaiya. Tamo hinwi sigri? Sini sigri ya. Ano tang tatal kok sa. Aphuru da ang nono da nono sa hai hinwi sao. O, wngkha mani o norwi na sidi hinwi sa mani. Abo saka abo logi logi. Abo logi logi nwng ano swngkha, tamo hinwi swngkha nwng. Tamo, tamo, abo kubui ya, kubui ya da. Abo, ha? Abo kubui ya da, nwng swngkha nwng. Abo kubui ya da, nwng swngkha. Kubui no da, ang, abo kubui phano da bo, ang puila samo da, ang da ekdom kok, abo samo no bai, abo samo to, abo khelai tongya de ba. Kubui samo bai, chengna samo bai, mane, mwkhang no phiyaro huma hai. Heda. Abo ang mwkhang nuk, mwkhang nuk phano sai mano. Tamo khe ang o camera bwskango kok sai maya phano personal ma khlai malai khe hwnkhe. Jephano o ma sai maya abo nwng bai ang phano khe sai mano. Heda, ang to waisa no mai khobjak ya ba. Thana bo naiya. Aphuru bo sajak ang, o hai ta khai. Tabuk khe na, tabuk, tabuk chini proshno bono sai manang swngmani. Tangwi news channel rok ba kisa borok rok tangwi nono tatal by force sarnani naikha na. Nwng ki romwi manliya da? Wngwi tongkha da kwcharo ang. Norok waisa kwcharo ya da. Nwng bo thango, bo phaio kwcharo. Ang da twi se, ano statement kaisa da twi se. Ang se thwi tongkha, ma hai. Tabuk tini ang oro phai nangla khamu. Aro tongkha hwnkhe aro kok sai palai manwi khamu. He da, mini jak hwnkhe ta. Ang oro phai tabuk thani bwskango phai nangla khamu, nong bwskango phai nangla khamu. Tabuk nini nao phano tongkha le nwng bai phano kok sai mankha ma bai phano. Da song bai bini nao bo kwrwi buini twi sao lai ma cha abo, abo twi se abo hai. Aboni swkang bini nao ma hwnkhe ang bono swngwi dal kubui de sai mankha paithak handle case. Tabuk first o je kok samani, second o je kok samani, tabuk third time ni statement do. Mane ekdom tabuk je sai tongmani nwng normal no wngna bwle. Normal. By force na bwle. Kun by force? Bo by force nwng, bo by force no sar kha sadi. First, second na third? By force sanimani khe tabuk tini jeta sanimani. Second ta. Jibu jora o. Tatal sar, sadi hinwi. Abo by force ni sarjak. Tabuk je nwng, Takarjala PS o police officer ni bwskango, joto media ni bwskango sai tongmani khe ekdom, mane, susto no nang. Susto. Ekdom kuno pressure kwrwi sai tongo. Kuno pressure kwrwi. Abo hai kheno haching tisanairokni yago rang naharmani patimung abo kubui kubuino hwnwi gosiwi naharkha koktwma thumnai Nitya Debbarma. Abo hai kheno sak sakni chaya gosiwi naharmani logi logi haching tisamani thaio samung khlaiwi chanai amchaini lukurok tei koktwma thumnairokno nakar sankha koktwma thumnai Nitya Debbarma. Kwtal, press kwtal. Hingke ang tini mane uskango 6 tarik bai, 6 tarik dino, bazar no rang manlai tongo hinwi, rang maya hinwi ang bini hasing gari rang naharwi phikha. forest ni mungtwi namani ang rang nai bajan rok. Aboni bagwi tini miya o Da Ranjit FIR khainai ang tabuk Takarjala PS o phaikha. Ani ni chaliya ang karon ang buini haching gate ni rang naharwi nai ang fake khe rang namani ani chaya, chaya tongkha nakardi joto nai tongnai lukurokno. 4000 rang namani bebak buini mungwi. 4000 ni rang namani hwnkha khe ang keboni mung sainaiya, ang bajano bo rang manthai, plus ang bono kisa sikri ma hwnkhe nawi nai rang nahar bini thani. Bo to nini bwskango sai tongkha khe, alta borok. Haching gate ni mungtwi, haching gate ni mungtwi nai, mane, oro haching ma tisaya, abo hai khlainai ang bini rang sini khorna. Tabuk second o bini statement change khlai rwmani, abo ki nwng da buddhi phai nini thokoda na nini malik da bo? Abo hwnkha ang kiwi no, mane, tamni hai wngjagwi na ang bono kok sai rwkha ta bajano. Abo to kebo phwrwngya. Yang basino bo saka, bai ano kisa amo hai ni, amo hai kisa sainai, bujok gra di hino, phiyok gra di hino. Jokhon ani chaliya. Gang de chaya ni kaisa bai tongo, ang jang bo jaga thani hamnai. Hai diba? Ya bagwi nai, ang no khlai rw abo. Hwnkhe o je nwng thaisingo puila o je kaisa blame, nwng bo swngwi tongo. Abo no ah jaga blame khaikha je Robin Koloi bai tei kaisa tamo? Mongol Koloi. Mongol. Borok se nono phwrwngwi rwo je Swrangchati ba Khumpui, Chini Khorang, tei Dongor. O bumung kaibrwi je sanai tamo sadi hwnkhe nwng o je kaibrwi bumung samani abo khe Robin Koloi song da phwrwngwi rw nono. Ah, kaibrwi channel samani bumung da. Abai kok salaimani pore no phone bai o je rang talangmani sai mankha hwnkhe no. Ungko mane kengna talangmani sai mankha jokhon. Hwnkhe ah boni di bole hwnkhe salaikha hwnkhe no borok phailaikha. Agartala ni phailaikha, hwnkhe ano swngbaikha. Sabo rang talang, tamo khe talang swngbaikha. Hwnkhe talangnai to bo. Hwnkhe bo talango, sabo Swrangchati. Tei sabo wngkho Dongkor. Hwnkhe dasokni tarpor sajak tongo, Khumpui. Khe da? Khumpui sajak tongo. Hwnkhe tei masa tei kaisa channel saimaya. Hwnkhe jesphano channel sairdi. Jesphano channel sairdi, sanai rok sabo. Abo da? Abo dol ni bisingo borok, borok kwbangma phaijak bwla, char jona da panch jona. Siniya to borok to saya, abo je tasing norok bumung tamo sakhamu. Mongol Koloi. Mongol bai, Robin Koloi. Borok ek, dui, tin, char, panch, soi jona phai to. Borok to saya, borok to se statement nango ta. Borok saya tei je ulo tongnai rok jesphano sairdi, hwnwi sayo, jangkha. Jesphano sairdi hwnkhe nwng o sai tinta khe confirm. Tinta khe confirm tei kaisa khe Chini Khorang simi se rwnani bwla. Khe da. Hwnkhe ang je ma man ser ang tai sai se mali ang khe. Mane Ashok to tak Chini Khorang. Ashok ni bumung tong. Chini Khorang tong. Tei khe channel simi barta. Barta. Mane o jaga o Robin Koloi bai Mongol Koloi kuno involve kwrwi. Involve kwrwi. Kuno by force khaimani kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Borok ni kuno o jaga chaya kwrwi. Chaya kwrwi bo. Abo nwng phano nukha khe nwng phano thangwi tisani apti rokno ba. Hai da. Chwng to sai se mani. Sai nwng phano sai mankha bo rang chao khe nwng phano tisani. Ang khe chengra da kubui hinwi naimani da. Kubui khe bo kubui wngtong, chengra khe bo chengra talangkha talangkha hinwi tongmani da. To obo no twi tabuk aswk tolaijak hwnkhe ba tamno nahaya de ba. Tabuk takhuk kisa clear khaide bo ki side ni bagwi ya na channel rok dagiwi da bo hai khe. Emne to channel to dagiya, mane ang bino mathai bo tongma ba, hakhe pin da ma ang sus khai mano, ano khe borok bo dagina kire, ano khai omo. Bini oro simi da rang na, na tei kwbangma guard rok ni bo da na. Naiya. Nwng namani rang o je 1000 ni bisingo te 3000 motwi forest rok sogwi. Forest rok ya bang no. Mane bo tatal sawi na kha ta. Na o to bo, bo si to kha ta o je bo tatal khai bo ni no na o. Tei khoroksa rang na o ni je video chwng nugwi mano. Aro khe bwswk na. Boya, abo boya. Aro khe thagoni boya. A thago hwn khe bo bini thani ang chara la. Aro bo mane chaita channel hisabe mane. Abo khe bono phisa nai di, bo bo samani. Nwng personal no mane kisa media ni bumung khe nawi mane nwng nakha ta hai se media ni samung khai tongwi nao. Kintu kono channel ni bumung le saya. Channel ni bumung le saya. Mane obo hai rok rang namani nwng saijak nang chaya. Media o kuno mote phano kuno media o no prosoi riya. Mane karon, jaga riya. Karon obo hai bo ang mane saimani tong saya no. Hai phano ang le rang ma thai kha are khainamo. Plus tamo rang mo nangwi tongo. Nwng to bini oro simi se ma thai mo. Abo nijini mama ba ta se khator ta. Nijini mama bo ta se khatorwi nai. Tai bwskango bo kwbangma mane ani bo sori bo kisa weak tongo ba abo naijana bagwi. Mama no thana khe man glak hwnkha khe tini naisino nini amai. Channel ni bumung samai. Channel ni bumung khe saya. To khe ang mane press ni na. Nwng tai kuno haching ghat tei onyo jaga bo da nwng tisa. Jodi no chwng inquiry khlai ba investigation khlaima pore jodi no chwngni notice o phaikha proof soho onyo haching ghat o nwng tisa o hwnwi jodi no chini thani proof sok phaikha. Aphuru ki nwng tamo aphuru tamo khainai? Mane ang nije tisama khe kwrwi da. Ha? Ang nije tisaya ta camera rok khaiya ta. Camera ya rang se rang. Rang nwng onyo ghat o bo da obo hai khe chai tong. Chai tong, chai tong sa de. Manjak thani paikha. Chaya, chaya. Chaya. Oroni bade ang tei kono chaya. Chaya na, ang kwnwi jaga simi cha kha ta ni mama norok kaisa, ni babjan norok kaisa. Clear? Clear. Police rok involve kwrwi ya jaga. Kun ni khe kwrwi, police bo kwrwi, forest bo kwrwi, sini jenggo Swrang Jati bo kwrwi, Dohor bo kwrwi, nini sini khorang bo kwrwi, khe kwrwi. Kintu tangwi nini malik rok tatal kok sarnani nono baddo khaikha ba tini. Abo ang mane saka, karon bo wngkha, tabo ani, mane, ano kubui kokno, nini malik no nwng kubui kokno saka je ang nakha hinwi. Ang mono tapin se rasa tongo. Mane bo wngkha ani ama babu hinwi mano, ang bini samungo samung khlai tongo, ba ang babu no, bano naikolmani mani. Hai diba? Hinkhe jodi sa ang mono mane manjak hai, manjak thang khe ang ama babu no sabi bi kirinai. Hai da, abo ang sari hai mano, to ang tini nakha, ano khoma khaidi, norok jodi wngkha khaina khe khaidi, omo hai sita. Paithak tei kaisa kok, tini sari bwkhak to bini, mane bono statement change khaidi hinwi bo statement bo rwkha. Abono nwng tabuk kaisa channel to phone yachak liya. Media rokni bisingtwi to kwbangma media tongo. Request khaidi je abo tatal kok, a tatal kokno awai mung ta khaidi hinwi nwng sai da mano, sai sai. Ang to duijon, mane duijon, duita channel o call khaimani, kaisa receive khaiya, kaisa receive khaio. Kaisa receive khaiya bisingo ang tabuk se nwng thani bo loud ri khna rwkha. Ge bo norok bo khna rwkha. Bo bai ang kok sai paikhe bo bo khalaiya, ani sajak norok bo nugwi to khnai tongo. Mokol bai tong hai diba? Ano tatal je sarwmani je footage tisi tlangmani no telecast ta khaisidi hinwi nwng sakha ta. O tini je khai talangmani. Tini je khai talangmani. Borok gosi de nakha sa. Nang se ang khnai tongo, norok khnai tongo. Khalaiya, no khnai diba. Ya, arbo tong nai. Chaya jotoni yaktwino wngwi mano, o swngcharo Ishwarno perfect borok kebo kwrwi, aboni bagwi borokrokni yaktwi derama koroma samung waisa wuisu wngwino mano. Abo hai uansukmungo channelrokni mung rang naharmani majrano nakarmani bisingtwi FIR rosawi naharkha kainwi channelni o jamarok. Phiyaba Takarjala amchaini o patimungo chini jotoni thani abono yaksi surwi phunugwi rikha, ler phano kubuino wngnai kwplai hwnwi. Aboni bagwi koktwma thumnairok phano wngthung, samung khlaiwi chanairok phano wngthung, chwng kubuino twiwino samung khlainani nango. Bureau Report, Chini Khorang.